A-t-on vu de ma part le roi de Commagène? Sait-il que je l'attends? J'ai couru chez la reine dans son appartement, ce prince avait paru. Il en était sorti lorsque j'y suis couru. De vos ordres, Seigneur, j'ai dit qu'on l'avertisse. Il suffit. Et que fait la reine Bérénice? La reine, en ce moment sensible à vos bontés, charge le ciel de vœux pour vos prospérités. Elle y sortait, Seigneur. Trop aimable princesse, hélas. En sa faveur, d'où naît cette tristesse? L'Orient presque entier va fléchir sous sa loi, vous la plaignez? Paulin, qu'on vous laisse avec moi. Eh bien, de mes desseins, Rome encore incertaine attend que viendra le destin de la reine. Paulin, les secrets de son cœur et du mien sont de tout l'univers devenus l'entretien. Voici le temps enfin qu'il faut que je m'explique. De la reine et de moi, que dit la voix publique? Parlez, qu'entendez-vous? J'entends de tous côtés publier vos vertus, Seigneur, et ses beautés. Que dit-on des soupirs que je pousse pour elle? Quel succès attend-on d'un amour si fidèle? Vous pouvez tout. Aimer, cessez d'être amoureux, la cour sera toujours du parti de vos vœux. Et je l'ai vue aussi, cette cour peu sincère, à ses maîtres toujours trop soigneuses de plaire. Les crimes de Néron approuvaient les horreurs. Je l'ai vue à genoux consacrer ses fureurs. Je ne prends point pour juge une cour idolâtre, Paulin. Je me propose un plus noble théâtre, et sans prêter l'oreille à la voix des flatteurs, je veux par votre bouche entendre tous les cœurs. Vous me l'avez promis. Le respect et la crainte ferment autour de moi le passage à la plainte. Pour mieux voir, cher Paulin, et pour entendre mieux, je vous ai demandé des oreilles, des yeux. J'ai même mis à ce prix mon amitié secrète. J'ai voulu que des cœurs vous fussiez l'interprète, qu'au travers des flatteurs votre sincérité fit toujours jusqu'à moi passer la vérité. Parlez donc. Que faut-il que Bérénice espère? Rome lui sera-t-elle indulgente ou sévère? Dois-je croire qu'assise au trône des Césars, une si belle reine offensa ses regards? N'en doutez point, Seigneur. Soit raison, soit caprice, Rome ne l'attend point pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains. Elle a même, dit-on, le cœur d'une romaine, elle a 1000 vertus. Mais, Seigneur, elle est reine. Rome, par une loi qui ne peut se changer, n'admet à son rang aucun sang étranger. Elle ne reconnaît point les fruits illégitimes qui laissent d'un hymen contraire à ses maximes. D'ailleurs, vous le savez, en bannissant ses rois, Rome à ce nom si noble et si saint autrefois, attacha pour jamais une haine puissante. Et quoiqu'à ses Césars fidèles, obéissantes, cette haine, Seigneur, reste à sa fierté, suivie dans tous les cœurs après sa liberté. Jules, qui le premier le soumit à ses armes, qui fit taire les lois dans les plus bruits des alarmes, brûla pour Cléopâtre, et sans se déclarer seul dans l'Orient, la laissa soupirer. Antoine, qui l'aima jusqu'à l'idolâtrie, oublia dans son sein sa gloire et sa patrie, sans oser toutefois se nommer son époux. Rome l'alla chercher jusqu'à ses genoux, et ne désarma point sa fureur vengeresse, qu'elle n'eût accablé l'amant et la maîtresse. Depuis ce temps, Seigneur, Seigneur, Caligula, Néron, monstres dont à regret je cite ici les noms, et qui, ne conservant que la figure d'homme, foulèrent à leurs pieds toutes les droites de Rome, on craint cette loi seule et non point à leurs yeux allumer le flambeau d'un hymen odieux. Vous m'avez commandé surtout d'être sincère. Je l'affranchis Pallas, nous n'avons vu le frère, des fers de Claudius Félix encore flétris, de deux reines, Seigneur, devenir le mari. Et s'il faut jusqu'au bout que je vous obéisse, ces deux reines étaient du sang de Bérénice, et vous croiriez pouvoir, sans blesser vos regards, faire entrer une reine au lit de nos Césars, tandis que l'Orient dans le lit de ses reines voit passer un esclave au sortir de nos chaînes.
C'est ce que les Romains pensent de votre amour. Et je ne réponds pas avant la fin du jour que le Sénat, chargé des vœux de tout l'Empire, ne vous redise ici ce que je viens de dire. Et que Rome avec lui, tombant à vos genoux, ne vous demande un choix digne d'elle et de vous. Vous pouvez préparer, Seigneur, votre réponse. Hélas, à quel amour veut-on que je renonce? Cet amour est ardent, il faut le confesser. Plus ardent 1000 fois que tu ne peux penser, Paulin. Je me suis fait un plaisir nécessaire de la voir chaque jour, de l'aimer, de lui plaire. J'ai fait plus. Je n'ai rien de secret à tes yeux. J'ai pour elle 100 fois rendu grâce au Dieu d'avoir choisi mon père au fond de l'Idumée, d'avoir rangé sous lui l'Orient et l'armée, et soulevant encore le reste des humains, remis Rome sanglante en des mains paisibles mains. J'ai même souhaité la place de mon père, moi, Paulin, qui 100 fois, si le sort moins sévère eût voulu de sa vie entendre les liens, aurait donné mes jours pour prolonger les siens. Tout cela, qu'un amant sait mal ce qu'il désire, dans l'espoir d'élever Bérénice à l'Empire, de reconnaître un jour son amour et sa foi, et de voir à ses pieds tout le monde comme moi, malgré tout mon amour, Paulin, et tous ses charmes, après 1000 serments appuyés de tant de larmes. Maintenant que je puis couronner tant d'attraits, maintenant que je l'aime encore plus que jamais, lorsqu'un heureux hymen, joignant nos destinées, peut payer en un jour les vœux de 5 années, je vais, Paulin, au ciel. Puis-je le déclarer? Quoi, Seigneur? Pour jamais je vais m'en séparer. Mon cœur en ce moment ne vient pas de se rendre. Si je t'ai fait parler, si j'ai voulu t'entendre, je voulais que ton zèle achevât en secret de confondre un amour qui se tait à regret. Bérénice a longtemps balancé la victoire, et si je pense enfin du côté de ma gloire, quoiqu'il m'en a coûté pour vaincre tant d'amour, des combats dont mon cœur saignera plus d'un jour, j'aimais, je soupirais dans une paix profonde. Un autre était chargé de l'empire du monde. Maître de mon destin libre dans mes soupirs, je ne rendais qu'à moi compte de mes désirs. Mais à peine le ciel eut rappelé mon père, dès que ma triste main eut fermé sa paupière, de mon aimable erreur je fus désabusé, je sentis le fardeau qui m'était imposé. Je connus que bientôt, loin d'être à ce que j'aime, il fallait, cher Paulin, renoncer à moi-même, et que le choix des dieux, contraire à mes amours, livrait à l'univers le reste de mes jours. Rome observe aujourd'hui ma conduite nouvelle. Quelle honte pour moi, quel présage pour elle. Si dès le premier pas, renversant tous ses droits, je fondais mon bonheur sur le débris des lois, résolu d'accomplir ce cruel sacrifice, j'ai voulu préparer la triste Bérénice. Mais par où commencer? 20 fois depuis 8 jours, j'ai voulu devant elle en ouvrir le discours. Et dès le premier mot, ma langue embarrassée, dans ma bouche 20 fois demeurée glacée. J'espérais que du moins mon trouble et ma douleur lui feraient pressentir notre commun malheur. Mais sans me soupçonner, sensible à mes alarmes, elle m'offre sa main pour essuyer mes larmes. Elle ne prévoit rien moins que dans l'obscurité, que la fin d'un amour qu'elle a trop mérité. Enfin, j'ai ce matin rappelé ma constance. Il faut la voir, Paulin, et rompre le silence. J'attends Antiochus pour lui recommander ce dépôt précieux que je ne puis garder. Jusque dans l'Orient, je veux qu'il la ramène. Demain, Rome avec lui verra partir la reine. Elle en sera bientôt instruite par ma voix. Et je vais lui parler pour la dernière fois. Je
Je n'attendais pas moi de cet amour de gloire que partout après vous attacha la victoire. La Judée asservie à ses remparts fumants de cette noble ardeur, éternel monument, me répondait assez que votre grand courage ne voudrait pas, Seigneur, détruire son ouvrage, et qu'un héros, vainqueur de tant de passions, saurait tôt ou tard vaincre ses passions. Ah, que sous de beaux noms cette gloire est cruelle. Combien mes tristes yeux la trouveraient plus belle s'il ne fallait encore affronter le trépas. Que dis-je? Cette ardeur que j'ai pour ces appâts, Bérénice, en mon sein l'a jadis allumée. Tu ne l'ignores pas, toujours la renommée avec le même éclat n'a pas semé mon nom. Ma jeunesse nourrie à la cour de Néron s'égarait, cher Paulin, par l'exemple abusé, et suivait du plaisir la pente trop aisée. Bérénice me plut, que je ne fais point un cœur pour plaire à ceux qu'il aime et gagner son vainqueur. Je prodiguai mon sang, tout fit place à mes armes, je revins triomphant. Mais le sang et les larmes ne me suffisaient pas pour mériter ses vœux. J'entrepris le bonheur de 1000 malheureux. On vit de toutes parts mes bontés se répandre. Heureux, et plus heureux que tu ne pus comprendre quand je pouvais comprendre, paraître à ses yeux satisfait, chargé de 1000 cœurs conquis par mes... va retomber sur elle. Pour prix de tant de gloire et de tant de vertu, je lui dirai, partez et ne me voyez plus. Et quoi, Seigneur? Et quoi cette magnificence qui va jusqu'à l'Euphrate étendre sa puissance? Tant d'honneur, tant l'excès a surpris l'océan, vous laisse-t-il encore craindre le nom d'ingrat? Sur 100 peuples nouveaux, Bérénice commande. Faibles amusements d'une douleur si grande. Je connais Bérénice. Je ne sais que trop bien que son cœur n'a jamais demandé que le mien. Je l'aimais, je lui plus. Depuis cette journée, dois-je dire funeste, hélas ou fortunée, sans savoir en aimant l'objet de son amour, étrangère dans Rome, inconnue à la cour, elle passe ses jours, Paulin, sans rien pétendre, que quelques heures à me voir, et le reste à m'attendre. Encore si quelquefois un peu moins assidu, je passe le moment où je suis attendu, je la vois bientôt de pleurs toute trompée, sa main allait sécher longtemps occupée. Enfin tout ce qu'amour a de vœux plus puissants, d'où reproches, transports, sans cesse renaissants, soin de plaire sans art, crainte toujours nouvelle, beauté, gloire, vertu, je trouve tout en elle. Depuis 5 ans entiers, chaque jour je la vois, et je crois toujours la voir pour la première fois. N'y songeons plus. Allons, cher Paulin, je n'y pense, que je sens chanceler ma cruelle Constance. Quelle nouvelle au ciel! Je vais lui annoncer. Encore un coup. Allons. Il n'y faut plus penser. Je connais mon devoir, c'est à moi de le suivre. Je n'examine point si je pourrai survivre.